الأولى مع 12 أي مع 12 رجلا. هؤلاء 12 الرجال من أهل ماذا؟ طيبة التي هي المدينة النبوية تسمى طيبة، كما قد ذكر أي كما ذكر ذلك في الكتب أي كتب السيرة. قال الإمام ابن إسحاق رحمه الله إمام السيرة: فلما أراد الله عز وجل إظهار دينه وإعزاز نبيه صلى الله عليه وسلم وإنجاز موعده له، خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الموسم الذي لقيه فيه النفر من الأنصار، إلى أن قال: فبينما هو عند العقبة لقي رهطا من الخزرج أراد الله بهم خيرا. نعم. ثم قال رحمه الله: فلما قدموا المدينة إلى قومهم ذكروا لهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم قال: حتى إن كان العام المقبل وافى الموسم من الأنصار 12 رجلا فلقوه بالعقبة وهي العقبة الأولى فبايعوا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وكانت بيعتهم على ما في سورة الممتحنة كما جاء في الصحيحين عن عبادة بن الصامت قال: إني من النقباء الذين بايعوا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وقال: بايعناه على ألا نشرك بالله شيئا ولا نسرق ولا نزني ولا نقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا ننتهب ولا نعصي بالجنة إن فعلنا ذلك، فإن غشينا من ذلك شيئا كان قضاء ذلك إلى الله. إذن هذا هو أمر البيعة الأولى، بيعة العقبة الأولى. نعم. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala amma ba'd. Berkata Nazim rahimahullah ta'ala: wal bai'atul ula ma'athnai asyara min ahli taibata kama qad dzukira. Bai'at pertama yaitu bersama 12 orang dari penduduk Taibah, yaitu kota Madinah, yang sebagaimana disebutkan dalam buku-buku sirah. Kemudian berkata Asyarih hafizallahu ta'ala, dan bai'ah yang pertama yaitu adalah bai'ah Aqabah yang pertama, ya, dahulu yaitu bersama dengan 12 orang, ya, 12 orang laki-laki dari penduduk Taibah, yaitu kota Madinah Nabawiyah yang penuh cahaya. Jadi bai'at pertama adalah bai'at Aqabah yang al-ula, yaitu yang pertama. Maksudnya adalah bai'at Aqabah pertama terjadi bersama 12 orang laki-laki. Kemudian perkataan Nazim, bai'at yang pertama bersama 12 orang, yaitu bersama 12 orang laki-laki. 12 orang laki-laki ini berasal dari penduduk Madinah Nabawiyah. Kemudian, ya, sebagaimana yang disebutkan, yang kama qad dzukira, ya, maksudnya adalah sebagaimana telah disebutkan dalam kitab-kitab sirah. Ya, kemudian beliau menyebutkan, ya, perkataan yang tadi Syekh menyebutkan perkataan Ibnu Ishaq rahimahullah ta'ala, yaitu salah seorang imam dalam pembahasan sirah. Beliau berkata, ketika Allah Azza wa Jal menghendaki untuk menampakkan agamanya, ya, memuliakan nabinya, ya, dan menyempurnakan janjinya kepada beliau, Rasulullah SAW, ya, keluar pada musim haji. Ketika itu beliau bertemu dengan sekelompok orang dari kaum Ansar. Ya, kemudian, ya, melanjutkan Ibnu Ishaq, ketika beliau berada di Aqabah, ya, beliau bertemu dengan sekelompok orang dari suku Khazraj. Ya, Allah menghendaki kebaikan bagi mereka. Ya, Allah menghendaki kebaikan bagi mereka. Kemudian Ibnu Ishaq melanjutkan, yaitu ketika mereka telah sampai di Madinah, ya, kepada kaum mereka menceritakan kepada, ya, sahabat-sahabat yang berada di Madinah tentang Rasulullah SAW. Hingga pada tahun berikutnya, ya, datanglah musim haji, lalu hadir dari kalangan Ansar 12 orang laki-laki, ya, mereka bertemu dengan beliau di Aqabah, yaitu Aqabah yang pertama. Ya, kemudian mereka berbaiat kepada Rasulullah SAW.
Ya, baiat mereka itu berdasarkan kandungan yang terdapat dalam surat Al-Mumtahanah. Ini Allah Subhanahu wa taala ya mengatakan, ya ayuhan nabi, ya idza ja'akal mu'minat, dan selanjutnya wahai nabi, apabila perempuan-perempuan yang beriman datang kepadamu untuk berbaiat kepadamu bahwa mereka tidak mempersekutukan suatu pun dengan Allah, tidak akan mencuri, tidak akan berzina, ya tidak akan membunuh anak mereka, tidak akan berbuat dusta, yang mereka adakan ada tangan dan kaki mereka, dan tidak akan mendurhakaimu dalam urusan yang baik, maka terimalah baiat mereka dan mohonkanlah ampunan kepada Allah untuk mereka, sungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sebagaimana juga disebutkan dalam ya Sahihain dari sahabat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu, beliau berkata, ya aku termasuk di antara para pemimpin yang melakukan baiat kepada Rasulullah SAW. Kemudian beliau bersabda, kami berbaiat kepada beliau agar kami tidak mempersekutukan suatu pun dengan Allah, ya, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh jiwa yang Allah haramkan kecuali dengan alasan yang benar, tidak melakukan pelanggaran dan tidak berbuat durhaka. Maka balasannya adalah surga jika kami melakukan hal tersebut. Namun apabila kami melakukan suatu dari perkara tersebut, maka keputusan perkara tersebut kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah perkara tentang ya baiat Aqabah yang pertama. ما شاء الله ما شاء الله. بيعة العقبة الأولى. العقبة يعني الجمرة الكبرى التي محلها منى، لأن هذه البيعة كانت في موسم الحج، فكان لقاؤهم في منى. ثم قال الناظم رحمه الله: وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبتا، من طيبة فبايعوا ثم هجر مكة يوم 2 من شهر صفر. نعم. ثم قال الشارح رحمه الله: وبعد 52 عاما من مولد النبي صلى الله عليه صلوات الله وسلامه عليه أتى إليه 70 رجلا في موسم الحج، وكان قدومهم من طيبة فبايعوا النبي صلى الله عليه اجعلها وسلم مخففة طيبة من طيبة فبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم بيعة العقبة الثانية، وكانت هجرته عليه الصلاة والسلام في شهر ربيع الأول سنة 13 من بعثته، وذلك من يوم الاثنين. ما شاء الله ما شاء الله. إذن وبعد 52 سنة من مولد نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، لما كان عمره 52 سنة، أتى إليه 70 رجلا في الموسم، أي في موسم الحج. هذا ثبت، أي ثبت ذلك في الأحاديث الصحيحة. وكان قدومهم من طيبة، كان قدوم هؤلاء 70 رجلا كان قدومهم من طيبة أي المدينة، فبايعوا نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم بيعة العقبة الثانية. ثم قال الناظم رحمه الله: ثم هجر مكة يوم 2 من شهر صفر. ثم هجر أي نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم هاجر من مكة يوم الاثنين من شهر صفر، هكذا قال الناظم، من شهر صفر. وهذا على قول، والقول الآخر ما ذكره الشارح: وقيل في شهر ربيع الأول. قال الإمام ابن كثير رحمه الله في البداية والنهاية: وقد كانت هجرته عليه الصلاة والسلام في شهر ربيع الأول سنة 13 من بعثته عليه الصلاة والسلام، وذلك يوم الاثنين، كما رواه الإمام أحمد عن ابن عباس أنه قال: ولد نبيكم يوم الاثنين، وخرج من مكة يوم الاثنين، ونبئ أي بعث يوم الاثنين، ودخل المدينة يوم
الاثنين أخيرا، وتوفي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين. نعم. Kemudian berkata Nazim rahimahullah ta'ala, wa ba'da thintaini wa khamsina ata sab'una fil mausimi hadha thabata. Setelah 52 tahun, yakni umur beliau SAW, datanglah 70 orang pada musim haji. Ya, hal ini telah tabit, yaitu dalam riwayat. Kemudian min thayyibatin wa baya'u thumma hajar makkata yaumatsnaini min syahri safar. Ini mereka datang dari Thayyibah lalu berbaiat, kemudian apa, Nabi SAW berhijrah, yaitu meninggalkan kota Makkah pada Senin dari bulan Safar, ya, pada hari Senin dari bulan Safar. Kemudian Pensyarah rahimahullah ta'ala mengatakan, yaitu setelah 52 tahun dari kelahiran Nabi SAW, yaitu artinya Rasulullah SAW berumur 52 tahun, ya, datang pada beliau 70 orang laki-laki. Ya, datang pada beliau 70 orang laki, yaitu pada musim haji. Ya, kedatangan mereka berasal dari Thayyibah, dari Madinah. Ya, mereka kemudian berbaiat kepada Nabi SAW dengan baiat Aqobah yang kedua. Ya, dan beliau menjadikan lafaz Thayyibah, ya, dengan bentuk yang ringan. Ini bukan ditasydid, yaitu Thayyibah. Ya, maka mereka berbaiat kepada Nabi SAW dengan baiat Aqobah yang kedua. Kemudian, ya, beliau SAW hijrah terjadi pada bulan Rabiul Awal, ya, tahun ke-13 sejak diutusnya beliau SAW sebagai nabi. Ya, dan peristiwa itu, ya, terjadi pada hari Senin. Ya, jadi peristiwa tersebut terjadi setelah, ya, 25, maksudnya adalah maksudnya adalah yaitu setelah 52 tahun dari kelahiran Nabi kita SAW, ketika usia beliau mencapai 52 tahun. Ya, datanglah kepada beliau 70, ya, orang laki-laki pada musim haji. Ya, dan hal ini telah, ya, ditetapkan dalam hadis-hadis yang sahih. Kedatangan 70 orang laki-laki tersebut dari Thayyibah, yaitu kota Madinah, ya, kemudian, ya, mereka berbaiat kepada Nabi SAW yang dikenal dengan baiat Aqobah yang kedua. Kemudian, ya, An-Nadhim mengatakan, ya, kemudian beliau meninggalkan Makkah pada hari Senin, ya, dari bulan Safar. Ya, maksudnya Nabi kita SAW, ya, meninggalkan Makkah pada Senin dari bulan Safar. Ya, demikian yang disebutkan oleh An-Nadhim, ya, bahwasanya beliau hijrah pada bulan Safar. Namun, ya, ini adalah salah satu pendapat. Ya, salah satu pendapat. Ya, ada pendapat lain yang disebutkan oleh pensyarah, ya, Syekh Abdul Razak, yaitu bahwasanya hijrah beliau SAW terjadi pada bulan Rabiul Awal. Kemudian Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala, ya, berkata dalam Al-Bidayah wa Nihayah, hijrah beliau SAW terjadi pada bulan Rabiul Awal pada tahun ke-13 dari kenabian beliau SAW, dan itu terjadi pada hari Senin. Ya, kemudian beliau menyebutkan bahwa Imam Ahmad rahimahullah ta'ala meriwayatkan dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ya, bahwa beliau berkata, qala Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, yang terjemahannya adalah Nabi kalian dilahirkan pada hari Senin, kemudian keluar dari Makkah pada hari Senin, diangkat menjadi Nabi pada hari Senin, masuk ke Madinah pada hari Senin, dan wafat sallallahu alaihi wasallam itu pada hari Senin. Maka demikianlah berapa peristiwa besar dalam kehidupan Rasulullah SAW terjadi pada hari Senin, termasuk kelahiran beliau SAW, diutusnya beliau sebagai Nabi, hijrahnya beliau, masuknya beliau ke Madinah, dan wafatnya beliau sallallahu alaihi wasallam. ما شاء الله. ثم قال الناظم رحمه الله: فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين ودام فيها 10 سنين كملا نحكيها. ثم قال الشارح رحمه الله: جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة مهاجرا من مكة في يوم الاثنين ل53 مضت من عمره، ومكث في المدينة 10 سنين ومات وهو ابن 63. ما شاء الله ما شاء الله.
إذن فجاء طيبة كما مر بنا هي المدينة النبوية حيث هاجر نبينا صلى الله عليه وسلم. الرضا أي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم الموصوف بكمال الرضا بالله وعن الله سبحانه وتعالى يقينا، أي أن هذا أمر ثابت ومتيقن، إذ كمل 53 أي كمل 53 سنة من عمره صلى الله عليه وسلم. قال في يوم الاثنين، أي كان دخوله المدينة في يوم الاثنين، في يوم الاثنين كما تقدم في كلام ابن عباس. قال ودام فيها 10 سنين، ودام فيها 10 سنين أي في المدينة، بقي في المدينة 10 سنين إلى أن توفي عليه الصلاة والسلام كملا أي كاملات نحكيها بناء على ما ورد في الروايات. جاء عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة فمكث بمكة 13 سنة يوحى إليه، ثم أمر بالهجرة فهاجر 10 سنين ومات وهو ابن 63. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة فمكث بمكة 13 سنة يوحى إليه، ثم أمر بالهجرة فهاجر 10 سنين ومات وهو ابن 63 سنة صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kemudian berkata Nazim rahimahullah ta'ala, min taibatin fabaya'u thumma hajar, sudah. Faja'a taibatar ridha yakina idkammala thalatha wal khamsina. Ya, beliau mendatangi Taibah ar-ridha, yaitu Madinah Nabi SAW secara meyakinkan. Ya, ketika umur beliau sempurna 53 tahun. Ya, kemudian fi yaumil itsnaini wadama fiha. Ya, pada hari Senin, ya, setelah memasuki Madinah, ya, asra sinina kummala nahkiha. Beliau menetap di Madinah, ya, selama 10 tahun penuh. Ya, kami akan menghikayatkannya, yaitu kami akan menceritakannya. Ya, kemudian berkata Syarih hafizallahu taala, Nabi SAW ya datang ke Madinah ya Al-Munawwarah ya sebagai seorang yang berhijrah ya dari Makkah pada hari Senin ketika usia beliau sallallahu alaihi wasallam yaitu 53 tahun. Ya, beliau tinggal di Madinah selama 10 tahun. Ya, dan beliau wafat ya dalam keadaan berusia 63 tahun. Ya, Masya Allah. Jadi perkataan maka datanglah beliau ke Thaibah, ya, baca Thaibah ridha yakina, maksudnya adalah Thaibah Munawwarah. Ini kota Madinah Nabawiyah, tempat Nabi SAW berhijrah. Adapun kata ar-ridha, ya, maksudnya adalah Nabi SAW yang disifati dengan kesempurnaan, ya, keridhaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan terhadap ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Adapun perkataan yakina, yaitu dengan keyakinan, maksudnya bahwa perkara ini adalah suatu yang tetap ya dan pasti. Ya, adapun perkataan Nazim setelah genap 53 tahun, maksudnya adalah beliau SAW telah sempurna usianya 53 tahun. Ya, kemudian dikatakan pada hari Senin, maksudnya bahwa masuknya beliau SAW ke Madinah terjadi pada hari Senin. Ya, sebagaimana telah disebutkan sebelumnya dalam perkataan Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Kemudian dikatakan ya dan beliau tinggal di sana selama 10 tahun. Ya, maksudnya tinggal di kota Madinah. Ya, beliau SAW menetap di Madinah ya selama 10 tahun hingga beliau wafat. Ya, adapun perkataan sempurna yaitu 10 tahun yang sempurna. Ini genap 10 tahun ya berdasarkan riwayat yang datang dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, yaitu bahasanya Rasulullah SAW diutus ketika berusia 40 tahun. Beliau tinggal di Makkah selama 13 tahun dalam keadaan menerima wahyu. Kemudian beliau diberi izin untuk berhijrah. Maka beliau berhijrah selama 10 tahun. Lalu beliau wafat dalam keadaan berusia 63 tahun. Maka Nabi SAW ya diutus pada usia 40 tahun. Beliau tinggal di Makkah selama 13 tahun. Ini wahyu turun kepada beliau. Kemudian beliau diberi izin untuk berhijrah. Ya, dan beliau tinggal di Madinah selama 10 tahun. Ya, kemudian beliau wafat dalam usia
63 tahun. Ya, semoga salawat dan salam tercurah kepada Nabi Muhammad SAW, keluarga beliau dan para sahabat beliau. ما شاء الله ما شاء الله. البيعة الثانية احنا ذكرنا مضمون البيعة الأولى أنها كانت على ما في سورة التحريم. أما البيعة الثانية فقد روى جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قصته في البيعة الثانية. قال قلنا يا رسول الله على ما نبايعك؟ قال صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في النشاط والكسل والنفقة في العسر واليسر وعلى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وأن تقولوا في الله لا تخافون في الله لومة لائم وعلى أن تنصروني إذا قدمت عليكم وتمنعوني مما تمنعون منه أنفسكم وأزواجكم وأبناءكم ولكم الجنة. الحديث رواه الإمام أحمد وصححه الإمام الألباني. Kemudian ya beliau menambahkan ya penjelasan sini bahwasannya ya adapun ya tadi baiat aqabah yang kedua ya sebagaimana telah kita sebutkan kandungannya ya berbeda dengan baiat yang pertama. Ya, baiat yang pertama adalah berdasarkan kandungan yang terdapat dalam surat Al-Mumtahanah. Adapun baiat aqabah yang kedua maka diriwayatkan dari Jabir bin Abdullah ya radhiyallahu ta'ala anhuma, kisah beliau tentang baiat yang kedua. Ya, beliau mengatakan, ya kami berkata, wahai Rasulullah, atas dasar apa kami berbaiat kepadamu? Qulna ya Rasulullah, alama nubayyuka. Kemudian Nabi SAW mengatakan, alas sam'i wa ta'ah fin nasad wal kasal, yaitu ya kita berbaiat yaitu ketika ya untuk mendengar dan taat, ya mendengar dan taat dalam keadaan semangat dan maupun dalam keadaan malas. Ya, kemudian apa? Wan nafaqah fil usri wal yusr, berinfak dalam keadaan sulit maupun lapang. Ya, kemudian wal amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar, memerintahkan pada yang ma'ruf ya dan mencegah dari yang mungkar. Ya, kemudian wa antaqulu fillahi ya la takhafuna laumata laim. Ya, kemudian kalian berkata karena Allah tanpa takut terhadap celaan orang yang mencela. Ini kandungan dari baiat yang kedua, yaitu sebagaimana sabda beliau SAW. Maka dan atas dasar kalian melongku ya apabila aku datang pada kalian ya serta kalian melindungiku dari sesuatu yang kalian melindungi diri kalian, istri-istri kalian dan anak-anak kalian darinya. Ya, dan bagi kalian adalah surga. Nah, di sini diriwayatkan oleh Imam Ahmad ya disahihkan oleh Imam Albani rahimahullah taala. Jadi inilah isi dari baiat aqabah yang kedua, yaitu baiat yang berisi janji untuk mendengar dan taat, ya berkorban dalam keadaan mudah ataupun sulit, menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, membela agama Allah Subhanahu wa taala serta memberikan pertolongan pada Rasulullah SAW ketika beliau datang kepada mereka di Madinah. ما شاء الله ما شاء الله. إذا أخذنا هذه الأبيات الخمسة وهذا وردنا نقف عنده، وهي قوله رحمه الله والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر. بيعة الأولى. ثم قال وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبتا من طيبة فبايعوا. هذه البيعة الثانية. ثم هجر مكة يوم 2 من شهر صفر فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين ودام فيها 10 سنين كملا نحكيها. هذا الكلام عن هجرة نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إذا أخذنا في هذا المجلس 3 مسائل. مسألة الأولى البيعة الأولى، ثم المسألة الثانية البيعة الثانية، أخيرا هجرة نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Ya, kemudian yang dari apa yang telah yang disampaikan oleh beliau hafizallahu taala ya bahasanya kita ya memasuki pembahasan pada 5 bait syair ini ya, dan inilah bagian yang telah kita bahas ya, yaitu baiat yang pertama bahasanya bersama 12 orang dari penduduk Thaibah ya semana yang telah disebutkan yang dikenal dengan baiat aqabah yang pertama ya. Kemudian ya setelah 52 tahun datanglah 70 orang pada musim haji dan ini telah ditetapkan, maka mereka juga berasal dari Thaibah lalu mereka berbaiat. Ini adalah baiat aqabah yang kedua ya. Kemudian beliau berkata, kemudian beliau
meninggalkan Makkah pada hari Senin dari bulan Safar. Ini terkait dengan hijrah. Ya, lalu beliau berkata, maka datanglah beliau ke Thaibah dengan penuh keridhaan dan keyakinan setelah genap 53 tahun ya pada hari Senin, dan beliau tinggal di sana selama 10 tahun yang sempurna. Maka yang ya ini adalah pembahasan tentang hijrahnya Rasulullah SAW. Ya, jadi majelis yang kita bahas pada kesempatan malam hari ini yang pertama adalah Baiat Aqobah yang pertama. Kemudian pembahasan yang kedua adalah Baiat Aqobah yang kedua. Kemudian pembahasan yang ketiga adalah tentang hijrahnya Rasulullah SAW ke kota Madinah. Ya, maka 3 perkara ini yang telah kita bahas ya pada kesempatan malam hari ini. نكتفي بهذا القدر. سبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.